Ijiili ka Santa Maria, balay gimit ti Santa Maria Municipal Police Station ang ginagidaulo iti operasyon kadwa dati Burgos Municipal Police Station, Candon City Police Station, Santa Cruz sa Emlet, Ilocos Sur, ken tibiyang iti Pideo, dagitoy ket nabalay gi agsipod babaen iti naamidmet na dati ket transaksyon iti nagbaitan iti mismo closure buyer tibiyang ti kapulisan wenno asset ket ditoy nga ginatangan da dati mismo suspect nga tawon iti yung patapulok ket lima nasawaan Manalo na nga taga Burgos sa Ilocos Sur ada itoy ket may bilang akas newly identified drug personality iti Ilias Santa Maria may bilang street level individual ket idi nagtulag dagiti suspect ken dati mismo asset iti pulis ket di tamatan nga mismo sa dagiti Campo Santo ket di tamatan nga naginawat na dati bayad ken dati maatap aday itoy ket sabu ket pa man naginawat na dati item dagos meten ginaputi biyang ti kapulisan saanen nga nakapaglibas pay ket naalaken ko na dati 0.5 gramo manipod ken ko na nga dati balor na nga 3,400 pesos kay ramanan ditan dati mismo nakapkapan pay manipod ken ko na nga may isang heat seal transparent plastic sachet nga dati ket kay ramanan iti nakilumaten iti 0.5 gramo kaya naramid inventaryo ket naalapay dati 500 peso bill akas sa buy-bus money 500 nga budol money nga may sa piraso 2 piraso iti 1,000 peso bill nga daan iti serial number personal money na wenno bugod na kwarta 20 peso coin may isang Vivo smartphone naramat naman iti transaksyon may isang Honda Wave 125 ngagmaris iti orange black at ito'y ket aday sidecar na nga naramat naman iti transportasyon kalpasan iti nananayang inventaryo nagpipinirmada iti black and white kay ramanan maten dagitay mandatory nga nagwitness ken dati mismo suspect ket di tamatan nga kalpasan ti data nabasahan ti derandares na ipamudi legal ti agdama ket daysunan iti kustodiya kang runan meten iti Santa Maria Municipal Police Station para kapigsan radyo de la Panya DWRS Komando Kabarangay Komando 22 Albert Dofredo.